Гете мен Абайдың елі Құдан далау атыр деп атыр ғой. Құтты болсын сол. Жалғаса берсін. Абай атамыз қараңғы түнде тау қалғып деген әні бар ғой. Абай атамыздың. Сол Гетеден аударылған аударма екен. Гете баяғыда жазған, соны мазмұндап аударған Абай. Сөйтіп оған ән шығарған. Соны Қалмұқан Исабаев деген ағамыз барып, Берлинге барып, жаңағы мұрамыр тақтаға сол қараңғы түнде тау қалғыптың Абай аударған аудармасын, Гетенің өзінің несін, жаңағы түпнұсқасын жазып, музейге қойған. Ол Қалмұқан Исабаев деген кісі Берлинде комендант болған адам, жазушы. Енді сондай жалғастық, Абай мен Гетеден басталған жалғастық, енді жалғас, бүгінде жалғасып жатыр ғой, бүгінгі заманға келіп жатыр. Базарбай мен Александрға рахмет. Құдандалы екі елдің құдалығы жасай берсін. Бізге Мария жақсы келін болсын. Екі жас екі елдің арасында елші болсын шынында. Рахмет аға. Ал Аманбай ағамыздың әнін тыңдайық ардақты ағайындар. Арнайы құдалардың құрметіне. Thank you.
микрофонсыз айтамыз дейді, жанды дауыста. Бәрі музыка. Композитор. Ағайын құралмай тұрып, бір шақалға құрмайсыздар ма? Квартира беріп атыр. Квартира беріп атыр бұл кісілер. Ал кеттік. Ана, семейкі адамсыз деген күнің өрпедіңізді, тұр осын өп аптап құстай бұрғы. Мен де ұрса бұл тұрым, бәді бұл дейбір. Дәкі шоу. А? Дәкі шоу. Жүрек пен ұстадым дейді. Спасибо. Шағала бұл қойыңыздар жаңайында. Рәмет, Базарбаяға келіңіз. Базарбаяға май ауданамыз қайда, келіңіз апай. Қадырлы ғайында рұқсат болса, әкеміз мен анамыздың бірақ деген тыңдайық, алғыс рахметін тыңдайық, одан кейін антрактыға жариялаймыз, антрактың басын әрине өзіміздің қарымдасымыз Сәлмет әсеменімен ашып берін. Олау ағайындар осы тойдың өтіп атқанда, мен өзім көңілім жағдайында тіршіңдайды көрек. Бұндай тойды менде белде бір шет көрттір, мысалға. Мынау шіркін қазақтың қара үйінде, қара шейінде. Мынау тойдың бұндай болатында көзім жетті, жақсы болады екен. Қазақи түрде, мұсылман қалалы түрінде жүріп атыр. Мынау келген қонақтарымыз, бәріптарымыздың үйлеріңіз осын, той жосты осын. Қазақтың қара жағдайында той кетпесін, күнде той болсын, екі жас бақытты болсын, ғұмырлы болсын, үбірлі шүбірлі болсын. Бәріңізге сол шығысты болсын. Алла! Құда жекжаттар, абысын нелері, рахмет сіздерге, мына қуаныштарымызға ортақтасып келіп отқандарыңызға. Мына той той қаласын, той бәрімізге де жұғысты болсын, бәрілеріңізге де. Мына екі жас бақытты болсын, бәрі айтқан тілектер пешілерін құлағына шалынып, қабыл болсын. Қарда тағай бір қолсы алып қошқылары қойымызда көйін жатын құрметіне. Әкеміз мен анамыз салғыз рахметін айтты, келдерін құтты болсын бағын. Құдай қаласа ұшағынан сүйінбірсін деп тілейік. Әрине, қарда тағайдар ас қайырып баталайын мен. Төрдегі үлгендерімізден ас қайырып баталайын. Исі мұсылманың баласын, исі баталайын қатып тағайындар. Жалпы би антрактыға тұратын сәт келген сияқты. Балалары бақытты, өздері аман әсен болып, барлығы ауыз бүтті татудәтті ұқыма кейістір. Бірақ батқа, яр қамырақым, Аллаху Акбар. Әумин, батаңыз қабыл болсын. Аман болыңыздар, қадырлы ағайындар, біздермен қоштаспаймыз.